No tere hommikust, sõbrad! Täna siis laupäev ja 14. juuni. Et lähme sõitma jälle. Et pole juba mingi nädal või 2 sõitmas käinud, et lähme vaatame, mis seal kurat toimub. Et Ints ja Elvira tulevad ka vist täna jälle. Ma ei tea, vaatame, mis saama hakkab. Mingi maraton seal vist on või midagi, ma ei tea, või jooks. Ilgelt palju inimesi oli igastahes. No tšau, ma olen kohal. No ma kuulsin juba jälle järgi. Davai. Riietume. Ja, davai. Mis meil siis plaanis teha on? Täna vist lähme sinna Google Haanja kanti. Nad mõtlesid, et ma ei tea, Google sinna. Ma ei tea, kas Võrru lähme, aga või no vast ikka lähme. No ei tea, et kuule sinna kanti sõitma, jah. Et ma ei tea, Tsikliga ma vist võib-olla korra olen seal sõitmas käinud, aga kindel ei olegi. Aga jah, et lähme uurime maad siis täna. Täna siin Elvas siis jah, toimub mingisugune jooksuvõistlus, ma ei tea. Et niikaua kui Ints ja need valmis panevad, tulin ostsin ühe joogi omale siia kaasa, et vahepeal paus tuleb, siis on hea juua. No seal taga jah, maru palju jooksevad siit läbi linna kõik, ma ei tea. No nii, valmis. Et jooksevad. Tegelikult ei ole ammu sõitmas käinud jah, et viimati käisime Põltsamaal, ega vahepeal sõitmas pole käinud. Ja oi kui mõnus. Tuul, kurat, võtab jälle, nii mõnus, ma ei tea. Siit, ma ei tea, ma arvan, et ta plaanib siis minna Otepää peale kohe või, ma arvan. Ja siis Otepäält äkki Võru kanti sinna ja siis Haanjasse, ma ei tea, mis marsruut tal on. Ütles, et ta midagi tegi, et ma ei tea, vaatama. Mis veel? Ega väga ei olegi midagi. Täna laupäev, 21 kraadi sooja lubas täna, homme samamoodi pühapäeval. Ja ega siis jälle nädala sees pidigi jälle minema vihmal ära ja jäädamaks mingi seal 17 kraadi ja niimoodi, et ei lähegi siit kaudu. No jah, lähme siis Pangodi kaudu. Mis seal ikka? Ega mul vahet ei ole. Et jah, et mingi päev siin nädala sees, neljapäev vist või. Helistasin Intsule, et lähme sõitma või. Pakkus välja, et lähme reede ja siis lähme laupäeva. Siis mõtlesin, et kurat reede ei sobi, et tuleme siis laupäeval. Töölt tuli, Ints oli täna tööl, kell 4 alles lõpetas, et võib-olla natuke väsinud käega, ei tea.
et kell on 5 jah, et õhtul ja nüüd lähme siis sõitma. Kodus timmisin selle summuti enam-vähem paika. Et ma panin tähele, miks mul kogu aeg need vedrud summuti küljes, need vedrud, mis hoiavad summutit siis summuti toru küljes, need olid mul vist valesti pandud, et kui natuke vibratsiooni tekib, siis summuti natuke niimoodi pöörab ennast ja siis lihtsalt sealt murrab lahti ennast kinnituse küljest. Et ma muutsin need vedrud ära, nagu panin vastupidi, et nüüd tundub kohe see sumpa poole nagu sirgem ka, et palju viisakam. Et ma loodan, et enam nagu ta ei hakka murdma, aga samas ma ei tea. Et eks mul ole see traat kaasas, et kui midagi juhtub, siis saab jälle kinni siduda, et pole hullu. Et need originaalkinnitused, mis ma sain sealt summutiga kaasa, need murdusid juba äkki esimesel-teisel sõidul ära, kõigepealt ühel ja siis teisel. Et siis ma panin tavalised, mis need on, need armatuurlint või mis ehitusel kasutatakse. Seal on need augud ka sees, et tegin nendest omale kinnitused ja sealt on hea kohe mutter läbi panna ja täpselt sobib niimoodi. Et mõlema sumpal on siis 2 tükki, et topelt, et kui ühega peakski midagi juhtuma, siis teine vähemalt tohib kinni. Pluss see traadivärk, mis saab siis alati nagu veel kinni panna traadiga. Aga muus suhtes ega ei tea, vaata. Vanad masinad ja ega siin võib alati midagi juhtuda. Aga loodame parimat. Hetkel on küll tuju hea ja meel hea ja laupäev ega ettevaatlik peab olema siin, kurat. Iga nurga peal või on mendid alla ka, et ohoh, siit kaudu olema. Me läheme siit Illi suvilate kaudu siis. Mis ma unustasin ainult teha seekord ketti õlitada. Et eelmine kord käisime seal tolmu sees rallimas ja igal pool, et ma ei tea. Vast peab vastuna. Ideaalis oleks natuke õli tahtnud panna. Oi jah. Muidu nagu ikka, kurat. Üks asi veel naljakas. Või kas just naljakas, aga iga aasta on ju see. Juba mitu kuud enne suve olnud sellised kuumad ilmad, et mõni on juba enne juunikuud, kurat, nii pruuniks päevitanud ennast, et aga seekord, kurat, ma ei tea, ühe käe näppude peal võib lugeda neid soojasi ilmasi kokku, et väga vähe olnud. Et ei tea jah, et kas nüüd juulikuu ja august ja need tulevad siis topelt kuumad või tuleb hästi soe talv või hästi külm talv või no ei tea, vaatame. Aga jah, natuke naljakas, aga ei, selles suhtes mina olen väga rahul. Et ega selle 30 kraadise Eesti lämbe kuumaga ja tegelikult niisama väga ei kannatagi midagi teha. No rannas istud on üks asi, aga kuskil mingi käia ja teha, kogu aeg leemendad. Nii on suht teevamugav tegelikult. Et selline ilm on tegelikult jumala mõnus. Nii sõitmiseks kui kõige muu tegemiseks. Et ohoh, mis seal toimub? Kellegil mingi pidupäev vist või sünnipäev või midagi. Külalisi kutsunud. Et kohvik, vapse. Mis kohvik on? Õlimaalid ja mis seal kirjas oli. No ja võib-olla mõni kohalik siis siin kohviku kurat püsti panda. Teeb süüa, laupäev, mõnus ilm kurat. Võib-olla müüb kodust mingid avaari ka või inimesed mööda sõidavad, näevad plakatit, lähevad vaatama, uudistama. Kes teab, võib-olla on õhtuni, jumala mõnus teinekord tiksuda, leiab mingi uusi tuttavad või jutukaaslasi ja saab head paremat süüa. Äge värk, noh. Et miks mitte?
siin teede peal ma olen tegelikult sõitmas käinud küll. Siit saab Kotepeale, et rohkem selline kõrvaline tee ei ole põhimõtteliselt selline nüri peatee ainult, et saab natuke kurve ja saab natuke metsa ja kummid ilusti soojaks tegema. Paremale. Kus? Ikka Otepääl oleme. Tsiklit pole ka pesnud tolmukihi all, kurat. Mõni päev peaks pesema minema kuhugi. Palju putukaid on see suvi, noh. Tegelikult on iga suvi neid, aga jah. Mõnus. Tallinna inimesed, vaadake, kui mõnus ikka siin maal või Lõuna-Eestis olla on. Ei ole midagi, kurat. Tulge, võtke naine kaasa ja minge kuradi telkige ja möllake ringi ja või miks mitte, tulge ka tsikliga sõitma. Ega seal kogu aeg ei jõua seal pealinnas ka ringi paarutada ja niimoodi on muidugi tegelikult mõnusam tulla, et tuledki mingi väikse satsiga ja kuradi võtate öömaja ka omale, siis saate ikka õhtul rahulikult rihma lõdvaks ka lasta, et see mingi Tallinnast tulek ja siis mingi päeva jooksul sul mingi seal 500-600 kilomeetrit sõitu nagu selja taga on, siis ega suht ära väsit, noh, ega ei ole enam nauditav ühesõnaga. Aga no eks muidugi kõik oleneb jälle tsiklist ka, aga jah, et sõpradega teete kuskil grilli veel ja võtate mingi rendikohana, jumala mõnus, käite ujumas ja uudistate ringi ja järgmine päev võib-olla teete veel tiiru ja õhtuks lähete koju ja nii on minu arust palju mõnusam. Aga jah. Ma loodan, et heli on paigas, ega ma ei tea. Ma seekord panin jälle siis kiivri sisse mikrofoni. Et ega ta on mul suul nii lähedal, et ma loodan, et sellist ülekarjumist ei ole. Ma pean ise vahepeal ennast tähele panema, et mootori müra vaates ma hakkan üle ise ka rääkima. Aga kuna see mikrofon on nii sulle lähedal, siis võib-olla video pealt tuleb selline natuke, no eks ma saan seal programmis ka natuke tegelikult alla võtta, kui väga vaja on, kui ikka midagi väga hull on. Aga jah, ühe korra on juba nii sõitmas käidud, et mõned vist isegi juba mainisid, et ei ole hullu, et kannatas vist niimoodi täitsa kuulata küll. Et väike mingi jahitorn või midagi. Tillukene. Otepää vald, Valga maakond.
Jumala äge, ma ei tea, kas kaamera pealt läheb näha niimoodi künklik nagu. Et jah. Olete ka see aasta mõne mototripi juba ette võtnud või? Et kes juba kuskil on käinud ja seiklenud ja möllanud, et võib juba kommentaaridesse ka kirja panna, et hea meelega loen ja uudistan. Et ehk teinekord satub isegi samma kohta, siis on juba hea teada või kellel on mõndasi ägedaid lugusid teinekord, aga eks kuskil lõkke kõrval selliseid asju rääkida on palju vingem. Aga kommentaare loen ka alati hea meelega. Tuul on päris kõva täna isegi. Et ma jopet ei pannud, ma panin täna tavaliselt pusa selga, et väljas oli nii kuum vahepeal, kraadiklaas mul näitas 25 kraadi, et oma arvest kodus nagu andur peaks viludas küll olema, et päris hull kuumus. Aga kurat, sõiduga ära märgi, et see tuul on ikka päris suur. Aga et külm ei ole selles mõttes, et praegu on mõnus. Aga vot ma ei tea, vaata kauaks me jääme, et kui me päris hilja peale seal mingi 11 paiku koju alles jõuame, et kes teab, äkki seal on siis juba mingi 15 kraadi, et siis võib küll natuke külm sõidu ajal hakata. Ohoh, vaadake leemad. Normaalne. Loomad on ägedad. Kui juhuslikult esimest korda siia kanali oled sattunud, siis ees on Indrek ja tema taga on tema naine Elvira. Intsul siis selline mingi chopperi värk, ma ei teagi täpselt, mulle ei jää see mark meelde. Ja Elviral on selline paigi tüüpi masin, kui ma ei eksi, siis äkki oli Honda või? Aga ma võin eksida ka, ma ei mäleta. Ja minul on Yamaha supermoto. Et 660 kuubikut, et ma nende omasi peast ei mäleta, aga minu arust Elviral oli ka midagi 600-ga vist. Et sellised lood. Aga selles mõttes, et räägingi, et kui kõik mingid superpaigid ei ole ja mingi kuradi 300-ga siin Tartu-Tallinn maanteed ei valluta, siis erinevad sorti masinatega on ka koos mõnus kruiisida, et rahulikus tempus paned. Et kui seltskond on normaalne, siis on sul endal ka alati mõnus tuju ja hea olla. Et sellised lood. Otepää. Autopesule. Kohe peaks Alexela tankla tulema paremat kätt. Nii on. Tsiklimehed. No nii, mis me panemegi siis otse Võrru või mis tal see plaan on? Vaatame kohe.
mõnus ja vaadake seda Otepää mägesi värk, seal on see äge seikluspark ka kuskil taga, et saate sealt mäe otsast trossidega alla panna, jumala vinge, et ma olen käinud küll ja veel seal mingi 4 korda vist või. Et jah. Tehvahendi staadionihoone ja hotell ja Tehvandi biathlon, ma ei tea, mis see tähendab. Harige mind. Rullsuuskadega panevad inimesed ringi ja jalutavad ja jooksevad, et sõidavad ratast. Mõnus mägi. Rattaga läksid küll mõnus alla panna. Kõrval on jalgrada ka siis. Väga ilus ka. Väike Munamägi siis vasakul. Et see siis siin saate ööbida ja kämpingud, värgid, särgid. Et siin Lõuna-Eestis siis teate, et siin on palju kurvilisi teid ja ilusaid kohti, et tasub vaid natuke eeltööd teha ja leiate päris ägedaid kohti. Terve tee siin praegu lollitanud, kurat, siin 3. käiguga edasi-tagasi. Selle asemel oleks võinud rahulikult 4. kruiisida. Küttekulu on kurat palju suurem kui niimoodi. Lollitad. Aga vahepeal on ikka mõnusama tsikli häält ka kuulda. Eriti siis, kui võtad natuke suurem hoo sisse ja siis lased järsku rutska maha ja siis tagant leekil lendab ja pläriseb. Miks soovitatakse, et mootorrattal oleks selline kõva mäel, on tegelikult see, et autojuhid neid tähele paneks. Mõtle, kui sul on mingi superbike, mis on nagu oleks elektriauto, täiesti hääletu. See oleks nagu 10 korda ohtlikum. Et aga ei, ega ma selles suhtes, et nendest ma väga ei saa vahepeal isegi aru, et kes tõesti seal öösel 12 pimedas panevad mingi, ma ei tea, no 200-ga läbi linna, või ma ei tea, tuuritavad sul mingi paiki, mingi täispööretel, mingi kuradi keset linna lihtsalt öösel. No sellest ma väga aru ei saa, et aga päeval niimoodi, see on normaalne. Selle vastu ei saa keegi midagi möliseda. Et eks igal ühel ole hobid ja ega teised ei tule ju sinu hobi kohta midagi mölisema, nii et jah, mis vahe, ega ei viitsigi sellest tegelikult rääkida, las ta olla. Ega ma ei teagi, kuna meil see esimene peatus tuleb, et tegelikult ma võin siin niisama ka pläma jääda, ma ei tea. Kas teile meeldib kuulata või tahaksite pigem
ainult mootori häält kuulda ja loodust nautida, et selle võite ka kommentaaridest teada anda. Või tahate, et ma ikka vahepeal mölisen ka midagi sõidu ajal. Et siis on nagu teada, vaata. Saab kuidagi tasakaalu panna selle asja. Aga siin viimasel ajal, ma ei tea, õudsalt kuskil Facebookis ja Instagrami mulle on kirjutatud, et Facebookis siis mitte mulle, aga nagu teiste postituste alt olen lugenud. Ja YouTube'is on ka tegelikult kommenteeritud mõne video alla, et paljud, kes tahaks nagu videosi teha, oi kui ägedad lambad, nii palju, mida asja. Et paljud, kes tahaks videosi teha, nagu pole veel seda motivatsiooni kuidagi saanud, et alustada. Mõned kardavad, mul on paar korda isegi kirjutatud ausalt, et kriitikat väga ei taha saada, vaata. Et mul on suht savi tegelikult, aga ma ütlen teile seda, et kui te sellise asjaga üldse ükskord alustate, siis tegelikult pole vahet, kas sa oled vaene või rikas, kas sa oled paks või peenike, kas sul on, ma ei tea, kõige parem kaamera või on kõige halvem kaamera. Tegelikult vahet ei ole, et no mõnes mõttes muidugi on vahe, aga ma mõtlen, et vahet ei ole selles suhtes, et kriitikat te saate nagunii. Olgu, olete te kuningas või olete te ori, alati tuleb teile inimesi sitasti ütlema. Et te võite ennast muuta 10 kordi sinna erinevaid asju mõelda, et et keegi ütles sitasti, et teed siis teistmoodi, et tegelikult sellest ei ole kasu. Kes tahab sitasti öelda, see ütleb nagunii sitasti. Et kahjuks inimesed on juba sellised. Ja alati millegi pärast, et ega oma nimega nad ei tule sulle sitasti ütlema. Et alati need varikontod, pildid, täiesti nullkontod ja nii edasi. Aga et jah, et küll see kasvatab teile nagunii paksu naha, kui te juba sellise asjaga alustate. Et seda ma võin teile öelda, et kindlasti te saate palju sõimu ja ka palju kiita ja kõik, te saate kõike, see asi on jumala balanssis tegelikult. Et teinekord tasub isegi nagu mõni siit kommentaar ära, et noh, teinekord tõesti vaata, võib-olla sel hetkel ei mõelnud nii või midagi. Aga jaa, ühesõnaga, pläraks. Vahet ole, mis te teete, milline te olete, te saate, alati on keegi, kes ütleb teile sitasti ja nii lihtsalt on. Aga edu nendele, las nad teevad oma asja ja vahet ole. Teie keskenduge sellele, mida teie teete ja kui on neid inimesi, kellele meeldib, mis te teete, siis see on juba puhas boonus, et ei peagi nagu midagi muud põdema. Et juba mina võtsin eesmärgiks tegelikult, kui alustasin, et mul oli, mis mul seal esimestel videodel üldse oli. No kui ma täiesti alustasin, nüüd ajapikk on tagant videosi ka vaadatud ikka. Aga mis seal oli, mingi 100 vaatamist ja niimoodi. Ja aastaid ei tulnudki rohkem. Vahet ei ole, mis ma tegin seda. Et ma muidugi alguses ise ka loll olin, et no, ma ei tea, ütleme 10-15 videod ma olen ära kustutanud omal algusest. Alustasin asjaga ja siis mõtlesin, et et ikka ei hakka ja siis kustutasin ära ja siis aasta hiljem hakkasin jälle midagi tegema ja et kahetsen, et ei ole mõtet neid ära kustutada, et kõik mis teete, las olla ja las jääb ja et kui te alustate, et nagunii teil ei ole seal kuradi tuhandeid vaatamisi ja tuhandeid laike ja ma ei tea, mida kõik inimesed võib-olla ootavad sealt, et mis ma tahtsingi öelda, et minu eesmärk oligi see, et mina tahtsin alati kommentaaridest teada saada asju. Et ega alguses keegi kommenteerinud ka mitte midagi ja kuskil ei kirjutanud ega midagi, et kui esimesed kommentaarid hakkasid üldse tulema ja likeid ja niimoodi, et siis ma saingi aru, et põhimõtteliselt kui juba mõnele inimesele, kas või 10 inimesele see asi meeldib, mis sa teed, ega siis vahet ei olegi kõik need sitad kommentaarid või dislikeid või mis iganes asjad. Et see on juba mingi väike sats, kellele meeldib sama asi või harrastab sama asja või mida iganes, et see on juba ülipositiivne. Et minul oli esimene eesmärk selline, et
et kui kas või mõnele inimesele meeldiks see, mis ma nagu hakkan tegema või mis ma teen või. Sest ma ei teadnud alguses ka ise, mis ma teen või millest ma üldse videosi hakkan tegema. Ma lihtsalt hakkasin suvalt tegema. Ja näed, ega väga kaua ei olegi nagu teinud, aga natuke üle 60 video on juba üleval, et tegelikult mõne jaoks on väga väike number, aga minu jaoks juba päris suur saavutus, et ma ei oleks nagu tegelikult elu sees uskunud ise, et ma nüüd hakkan mingi YouTube'i videosi tegema ja 60 videot, päris paljud on isegi seal üle poole tunni pikad, tunni pikkused, et tegelikult et mida mina veel alguses ma küll proovisin, ma väga ei osanud ja siis ma natuke õppisin editamisvärki, et ma mõtlesin, et ma hakkan ka nagu professionaalsel tasemel tegema, et hakkan omal kõigile nendele videotele ühesõnaga tuunima neid, vaata näiteks, et kui te praegu näete siin põõsaid ja metsa ja taevast, et ma siis tuunin selle muru rohelisemaks ja taeva sinisemaks ja teate küll nagu need hästi, ma saan aru, ilus on vaadata küll mõnes mõttes nagu, aga nagu ma mõtlesin kohe, et ma siis ei hakka selliseid videosid tegema, et hakkan näitama naturaalset stuffi, et oma käigud, kus ma käin, ma näitan kohti asju nii, nagu nad olid sel hetkel, kui ma seal olin, et kui mõnele vaatajale või kellegi, kes kunagi satub sinna, et ta ei pettuks, et isegi oled ju pettunud, oled vaatanud mõnda suunamudijat, oled vaatanud mõnda suunamudijat, et ma ei tea, mõni asi on nii üle haibitud ja kõik see video on nii ära töödeldud, hull värvidesse pandud ja üldse kõik, vesi on helesinine ja kõik mida veel, vaata, lähed kohale, kurat, selline konnatiik, söök on jumala halb ja teate küll, et ma mõtlesin kohe ära, et kurat, mina küll sellist asja ei taha nagu tegema hakata. Ja siiamaani ma olengi siis selle töötlemise täiesti nulli jätnud, et selles mõttes ma töötlen ikka, et ma pean ju lõikama, et ma ei saa teile 10-tunnist videot sinna üles panna. Et ma lõikan ja kuradi, teinekord võib-olla Google muusikat ja midagi. Aga mina neid filtreid ei topi ja värve ei paranda ja ma ei tea, selliseid asju ma ei tee. Et minu kanalilt näete sellist originaalset asja. Et jah, äge koht. Kellegi mingi väike elamine see. Et jah, kurat, ma olen juba terve tee lobisin uskumata, ma ei tea. Et need värgid ma ikka üritan originaalsena hoida, seda ma tahtsin öelda. Ja kes ei julge alustada, siis lihtsalt alustage. 5 aasta pärast te tänate, et te alustasite täna. Et see 5 aastat läheb nii kiiresti tegelikult. Me jääme vanemaks ja alati on see, et mõtled, et tagantjärgi, et kurat oleks siis alustanud või siis teinud, et eks võib-olla kunagi võin enda selle YouTube'i värgi ka rääkida, et kuidas mulle see üldse meeldima kõik hakkasin nii, et ma olin tegelikult päris väike poiss siis, kui ma tegelikult tahtsin juba YouTuberiks saada, aga kunagi kuidagi ei alustanud sellega päriselt, et tegime küll videosi ja asju ja aga vast jääb teiseks korraks kunagi. Lõkke ääres võib-olla jää rääkida või ma ei tea. Et jah. Aga jah, alustage täna. Mis te sellest arvate? Paljud on mulle, ei ole paljud, selle koha pealt ei ole paljud. Väga paljudele meeldivad need telkimisvideod ja asjad, mis ma teen, et hea meelega teeks teile rohkem, aga tegelikult see on suht suur ettevõtmine kogu aeg, et vahel ikka proovin teha ja muidugi ma tahaks teha teile neid reisivideosi ja kõik, aga praegu olukord ei võimalda seda. Aga mis ma tahtsin küsida tsikli videode kohta on see, et kas te pigem nagu mõni on maininud, et
tahaks näha pikemaid videosi. Siis on mõni maininud, et kurat, et tee lühemaid videosi. Et tee lühemaid, siis tuleb rohkem subscribereid ja asju ja värke. Et muidugi mul on subscriberid nagu selles mõttes olulised, kellele meeldib, mis ma teen. Aga mul ei ole need subscriberid olulised, kes nüüd, et ühe korra ütled, et pane subscribe ja siis ta paneb subscribe'i ja nädal läheb mööda ja siis ta võtab selle subscribe'i ära, et ma nagu neid väga tähele ei panegi, sest nagu need nagu nii kogu aeg tulevad ja lähevad, et see nagu mu meelt nagu üldse ei morjenda, et neid on kogu aeg ja neid saab ka kogu aeg olema. Aga need vaata, kellele tõesti asi meeldib ja noh, mõnega saab nagu selles mõttes isegi natuke rohkem tuttavaks, teinekord näed kuskil üritustel ja mõnega saad veel lähedamaks ja nii edasi ja mõni on lihtsalt seal internetis ongi aastaid, lihtsalt suhtleb ja talle meeldib, mis sa teed ja alati kommenteerib ja küsib, kuidas sul läheb ja et just nende inimeste üle mul on väga suur hea meel nagu. Et tegelikult ka Elvira ja Indrek, nemad tulid siis, nendega ma sain ju esimest korda niimoodi kokku tänu YouTube'ile. Et ka nemad olid siis jälgijad ja Indrek kutsus ükskord sõitma mind ja siis niimoodi see algas. Et ma muidugi Elvirat teadsin isegi varem ka, sest minu Bruta Ilona ema väga hea sõbranna on Elvira selles mõttes. Aga jah, see selleks. Et jah, et mul on jah, just nende inimeste üle väga hea meel, et kes nagu ise ka kaasa elavad või kellele meeldib see asi. Aga jah, tsikli videode koha pealt siis võib-olla ongi hea selline, noh, praegu sõidamegi täna ja saangi rääkida ja näidata, näete, kuulate ja ma ei tea, et kas tahate siis nagu pikemaid videosi, praegu mõtlen just mootorrattalt seljas siis, et tahate pikemaid sõiduvideosi niimoodi, et ma jätaks rohkem sõitu peale või tahate nagu just lühemaid, et kus võib-olla on mõni ilus koht ja actionit nagu toimub, et tahate ainult neid kohti näha või nagu jah, et traktor, kurat, ettevaatlik peab olema. See on põllu peal täitsa. Ja kas tahategi nagu mõnda sõiduvideot, et kus ongi ainult, et looduse hääled ja tsikli hääl ja lähengi kiman ringi või siis meeldib ka, kui ma räägin niimoodi. Et võite teada anda, jah. Huvitav, ega ma olen nüüd nii omas mullis olnud, et ega ma ei teagi, kus me oleme. Mingi võimas kirik on seal. Antslasse 10 kilomeetrit, Kanepi 18. Davai. Nojah, meiegi kirik siis. Pole vaja. Me lähemegi siia. Või ega ma ei tea. Mis seal on, mingi kalmistu või? Surnuaia, et tundub nagu surnuaia ära, kindel ei ole. Kurat, need, kes siin elavad, ei tea palju on neid vaime näinud on. Kes sellist asja usub, noh. Päris hull värk, noh. Mina olen üles tõusmine ja elu. Vat. Käimla. Normaalne, kurat, inimesed grillivad, ilus järv all. Oi, kui vinge koht. Polegi nagu niimoodi kõrge mäe otsas niimoodi olnud ja all ilus järv. Vaadake need lilled ka jumala vinged.
vanasti oli hästi palju mul kodu lähedal neid samasid lilli, lillad, valged, roosad, kuradi. Suured väljad olid täis. Mõnus lillele ka kusjuures. Ei tea, kus me oleme. Äge koht, mulle meeldib. Mulle meeldib. Võib-olla peaks Essa käigu panema. Ei taha väga tagumikku sõita, siis teinekord mõnel läheb käest ära või libiseb kogemata ja kruusa peal veel eriti, siis sõidad tagant sisse ka, et väikse vahe hoiad sees, siis on savi saad ära keerata või seisma jääda enne. Vägev koht, kurat, selle koha ma pean omal täitsa, kurat, ära markeerima, et suvel siia ujuma tulla, täitsa pael, inimesed ujuvad ka. Suvila, värgid, sari, lõpeta ära, mis kuradi koht see on. Jumal ägena. No nii, kus me oleme? Uhtjärve ääres. Uhtjärve? Uhtjärv oli minu meelest. Kurat. Ta hakkab iga pool tulema. Ei ole kuidagi niimoodi ümber kukku. Uhtjärv. Mis sa arvad, kui sügav on see järve või sügav on? No kuna ma nägin, et vaatasin ühte venda, kes ütles, et tema jões ta praegu on koha peal, kus on 10 meetrit sügav ühes kohal. Ma arvan, et äkki mingi 20. 27,5 vist oli, vaatasin järgi. Normaalne. Et ma nüüd ei tea, kas mul jäi juba kõik jutt ja asjad siia video peale või ei jäänud, et igastahes kui ei jäänud, siis me oleme Uhtjärve ääres. Ja jumala vinge koht, et olime seal üleval nagu mägede peal ja siis vaatad, tuled alla, suur järv selline, väga ilus koht. Et seal selja taga inimesed seal haagis suvilatega kämbivad ja siin on võrkpalliplatsid ja värgid. Et väga mõnus, purre ja paadi. Ja sügavama koha peal ja lohtu, et põhjahüppad. Pidi olema 27,5 meetrit sügav. Et väga vinge. Tuledki, kimad paadiga ja püüad kala ja teed lõhket ja istud siin. Väga mõnus. Vesi soe või? Kuule kette ei ole ikkagi kuule söösi. Tahad uju minna? Ei, ma praegu vist ei taha, aga... Kõik kurat peavad kala siin, väiksed lapsed õngedega ja jumal äge. Koera üks kahve. See on mingi suur risuhunnik ka, et kes teab, äkki jaanipäeval tehakse siin kuradi korralik lõkke ka püsti. Ei tea, mis seal edasi on, sild ja mingi kämping, ei tea. Seal on mingisugune laulava moodi asi. Me Keviniga kõndsime ja minu siit läheb mingi matkarada, sest tegelikult see hästi pikk oli see ümber järve. Ma võin eksida, kas äkki oli 2,8 kilomeetrit järve pikkuse. Ma võin eksida, aga minu meelest oli. Normaalne, jah. Et vaadake seda liiva. Lumivalge, mõnus, pehme, kurat, nagu peab olema. Jah, väike ojakene. Kurat, see on nii mõnus koht, et tulla telkima isegi lihtsalt siia. On jah, laululava vist kunagi olnud midagi. Aga nii võssa kasvanud. Võib-olla enam ei teha siin väga midagi. Eks nad enne pidusid, vaata, ma arvan, viidavad ära sulle. Võib-olla. Sellepärast, et siin see eelmine aasta me käisime. Ja siis öeldi, nüüd te ütlete päev varem on, et järgmine päev on mingi suur pidu, ma ei mäleta, kes siin esines. Seest on need
mingi rahva värvidesse pandud lipid. Selle kohta see kõlakuda tehtud, vaata. Siis on kõla parem, vaata, kui see kaar jookseb ülesse. Katus varsti vajab küll natuke parandab. See on see vana laast katusel. Siin on augud täitsa sees. Mina ei oska seda vahet teha. On laast ja on sindel. Sindel on see nagu tõrvapapp. Jah, ta on sindel. Ei, minu meelest on see laastul on ka laast ja sindel. Kuidagi nad nimetavad. Ma võin eksida teadele, selles mõttes, et see ma ei vaidle vastu. Aga minu meelest oli laast ja sindel, et üks oli mingi laiem, üks oli kitsam, vaata, mis oli laotud. Ei võib olla, ega ma ka selline katuse prof ei tea väga. Aga hästi kiftid, no vaata, kui mereäärte, kus ei satud, kus on need pilliro katused, need on vinged. Jaa. Mõned teevad isegi niisama sellist väikseid hütikesi. Pellerid ka 2 tükki seal olemas täitsa. Sealt vist lähebki siis matkarada või midagi. Äge, korralt aagis suvilega niimoodi. Pere kaas istud paar ajal, grill ja... Noh, meie oma valmis saab, meie oma samasugune enam. Muidugi ma aastal umbes ei tea veel, kuna valmis saab. Sellepärast, et ma ei arva, et nii hullud tööd on, aga no mis teha. Heits ostis ka omale bussi siis ja tahab omale tulevikus kunagi pani plaani, et tahab ka matka auto vaikselt ehitada niimoodi. Ehitab seda vaikselt, tal on ikka päris pirakas, et ideaalis võiks isegi 2 tsiklit sisse mahtuda, et siis teinekord kuhugi minna, siis jumal äge ju linna peale tsiklitega minna, kui ei ole kuskil võõras kohe. Et sellised lood. Nüüd lähme vaatame Eesti kõige jämedamat tamme või? Siin täitsa mõnus mägi nüüd tuleb. Aitäh! Seal see perekond, kes seal suvitab mõnusalt. Väiksed lapsed tahtsid mootorrattaid näha ja siis tulid lähemale, siis küsisin, et ega kui tahab, võib peal istuda või pilti teha, et vahet ole, et lapse pani korraks peale ja laps hakkas kohe nutma, võib-olla ma olin liiga lähedal, võib-olla sellepärast, et võõras onu, kes see kurat on sinna. Aga jah, nüüd lähme siis Eesti kõige jämedamat seda tamme vaatama. Ratta tõmbas ringi. Sul või? Jah. Sellised lood meil siin. Väga vinge koht, väga vinge koht. Mulle meeldis. Mingid vanad kolhoosihooned seal tagapool. Ei tea, kus me oleme nüüd, mis selle Asula või Aleviku nimi on neid. Ei jõudnud lugeda ka või siis seal ei olnud kirjas, ma ei tea. Urvaste.
Urvaste kool. Kokumaa ja Tamme-Lauri tamm. Davai, davai. Tamm on otse ees. Muidugi. Ei. 400 kuni 700 aastat. Päris jõhker ju. Ja nii. Eesti suurim tamm siis või kõige jämedam tähendab. Kunagi siis meie armsal 10 kroonisel oli ka see peal. See sama tamm siin. Vast ikka filmin õigesti, sest mul on kiiver peas, ma seda ära ei võtnud. Jätsin kaamera külge, et väga ränk. Ümber tuvekõntides jõuad selle viilega ära süüa. Mingi linte ja asju pandud. Aga mul on kiiver peal. Teeb kadavad kokku paha, vaata. Väga mitte. Päris ränk ikka. Nii paksud oksad, kurat. Selle oksa peal oleks päris mõnus pikutada. On sealpool ka midagi. Siin on see pikk soor. Ja. Kord on ka tehtud, et ta nagu hingata saaks päris ära nädal. On jah. Noh, kindlasti aastate jooksul. Ja. Mitusada aastat, mõtle, mitu põlvkonda siin uudistamas käinud. Ilus koht, jah. Sinised Subarud 3 tükki, kõigile üks. Me oleme kuskil Võhandu jõe ääres. Sulbi. Jõgi Oolus. Mingid tangid ja lennukid on ehitatud puidust sinna või plekist. Tunne, et see mingi külavõtt saab ju. Võib olla küll, jah. Me vaata, naine tuli kuskilt sealt. Võib-olla, samas siin juba elatakse. Kanuud, värgid, vedelevadki. Sa kanuutama saad käinud, on? Ühe korra, jah. Tegelikult on äge. On. Väga vinge, jah. Liitud päris vinge sõita juba. Ja. Ja. Päris suur vool. Äge värk. Oba. Ja. Kuskil natuke kõrvale keerad, on jumala ilusad kohti näha. Ja. Mikrofon on suule liiga lähedal, siis see iga hingamine jääb. Väga vinge koht on nagu. Väike tank ka siia tehtud.
selline koht meil siin. Lotti vaata. Ja ma nägin. Sa pead mõned ilusad naised sinna ette panema. Tere tulemast Hinni kanjonisse. Kanjonis koertega käimine keelatud. Et juhul kui ei kuulnud, siis mägrad ja rebased elavad siin. Ma vaatasin sealt sissekeeramise juures oli selline hästi väike rada läks metsa sisse, et seal kuskil on ürgorg. Et kui seda metsa juba vaadata, siis see tundub juba päris ürgne selline. Et mingi pikk matkarada on sinna. Ei tea? Ei ta pikk ei olnud. Ei ole. Ma vaatasin mingid ennad juba postitavad pilte, et käivad juba kukeseeni korjama. Kas sa nägid see, kui läbi tulima enne? Noh. See kõik on sõjapala ju. Jaa, see on see kohati see... koha nimi. Sõmerpalu mõtled? Seal ma olen ise neid rännakud samamoodi käinud ja jooksnud. Palu hea seeneni minna, korviga sa korjad, siis mürsud lõngavad. Seal tegelikult, kui leiaks üles need kohad, me kaitseväes olime, siis näidati, aga ma ei mäleta. Seal on nii palju kohti, kus on vanad raketibaasid, kuhu võib minna ka. Aga ei tea, peast ise. Kurat, siit tuleb korralik langus. Mis asi? Piirimärk. Jah. Et kui ta tähele pole pannud, siis mul on kiiver peas. Mul on mikrofon siia kiivri külge ühendatud, ma ei viitsi seda ära võtta, et hakata teile filmima eraldi, et kõnnin siin metsas, kurat, kiiver peas ring. Haanja looduspark Hinni sihtkaitsevöönd. Veevõtuks allikast. Palun kasutage kruusi. Sealt saate juua võtta. Päris vinge koht, jah. Liiva kanjoni särgis. Nii mõnus, niiske värske sinna allika lõhk tuleb ka. Ekstreemrada või? Aga ei, ilus, tegelikult vägev, on ju? Te käisite tookord siit edasi veel? Ei tuleta. Päris lõppeski seal ära, äkki taga, aga... On äge või? On. Jumala mõnus tunne kohe nagu. Džunglis kohe. 1993 kurat.
noh, on midagi või? Free hugs. Mine koopasse või? Sealt ei pääsegi läbi, noh. Seal on nii kitsast ja läbi pääs. Hästi teenitud juba olema. Ma ei tea, kas kuulsite, aga et ei ole enda Ameerikas kanjonid, et meil Eestis on ka siin täitsa olemas. Kanjon on 15–20 meetrit sügav. 300 meetrit pikk. 300 meetrit pikk ja 15–20 meetrit sügav. Ilus ka. Veider, starter ketras kuidagi liiga pikalt, mootor on täitsa kurat kuum ilusti. Pole kunagi nii teinud, alati on kohe klõks käima läinud. Loodame, et midagi tuksi ei lähe. Et Hinni kanjonis käidud nüüd. Täitsa äge koht oli. Aga ei tea, mis sellel tsiklil nüüd häda. Loodame, et ei ole midagi viga. Peale igat sõitu ei viitsi ka remontida. Siiamaani on olnud, et peale igat sõitu midagi kogu aeg läheb. No. Aga noh, vanade masinate võlu jälle. Oi jah. Värske peenike kruus otse kurvi peal. Meie lähme Rõuge poole. Rõuge 2 kilti. Ja oleme jõudnud Rõugesse. Jälle väga ilus koht. Mägede vahel inimesed elavad, jumala ägedad järved. Ülikõva. Nii, me läheme siit vasakule, kuhu me siis lähme, mis seal on, Haanja. Ja ööbikkorg. No ööbikkorus on väga-väga palju käidud, aga ma ei tea, kas nad tahavad sinna minna või ei taha. Eks näha ole. Väga vinge raisk. Seal taga on see kirik, sealt natuke edasi minna on see ööbikkoru torn, et mul on kuskil täitsa video ka olemas, kui me käisime kuskil matkamas ja siis hiljem läksime sinna ööbikkoru torni. Et käisime seal üleval ja käisime seal raja läbi. Ja. Aga jah, muidu jah, et isiklikult ma olen seal käinud ikka 5+ korda kindlasti. Ilus koht iseenesest. Pesapuu torn on seal, kes ei ole käinud. 2 korrus selline hästi ilus. Vahepeal seal toimuvad kontserdid ja seal on selline rada ja
äge jah. No nii. Mul on selline tunne, et kas me nüüd läheme siis Võrru või? Pidime täna kuskile sööma ka veel minema. Ei tea, mis nad välja valivad. Vaatame. Ega ei teagi, kas Ints jõudis üldse peale tööd süüa. Või hakkas kohe, jõudis koju ja kurat pani motikad valmis. Ega jah, võib-olla pole söönud ka. No. Isegi sõin selle kurat hommiku viimati. Juba hakkab vaikselt isutama, et võiks juba midagi saada. No. Sellised lood meil, jah. Kurat, siin kaitseväe ajal siin piirkondades nii palju ringi mässatud ja kuradi kõnnitud. Vahepeal on see tolmune liiv ka asfalti peal. Igasugused traktorid ja suuremad autod on toonud, et teinekord võib see ka väga ohtlik olla, kui ikka hagu annad kuskil kurvi peal, siis võib libisema minna küll. No, kurat, mingi meeter korda meeter, neljakandine latakas oli lihtsalt kruusa tee peal või asfalt tee peal kruusa. Väga imelik. Vaatame, kui täppi mul läheb. Ei tea, kas nad tahavad sinna Võrru äkki Hesburgerisse sööma minna või tahavad kuhugi restorani. Kurat, ma ei ole kella vaatan, ma ei kujuta ette, palju see kell on. Võib-olla selline, no kurat, ma ei tea. Ma pakun, et me läheme äkki Hesburgerisse. Kurat, praegu võtaks küll Hessist midagi head. Tegelikult, kes ei tea, siis kui Mac on ameeriklaste oma, siis Hesburger on soomlaste tehtud. Ja oi, see Hessi valge kaste, mis seal juustukate vahel on ja siis see vege küüslaugu kaste ja kurgi majonees ja oi, see on ikka mega. Mulle meeldib see, tegelikult ma ei saa midagi halba öelda, mulle meeldib seal enamus asju ikka. Hesburger on ikka ülikõva värk. Mingisugune ringristmik. Kus me siit edasi huvitav läheme, kus ta minna tahab? Kas mingi tsiklimehed tulevad? Viskame käppa ka nagu ikka alatine, vaatame. Joo. Kuperjanovi jalaväepataljon, siin ma teenisin aega. Oi, kurat, see perimeeter tuleb juba meelde, kurat. Jooksid siin kogu aeg. Autoparkla osakul sinna. Sõduri kodu või kus me käisime, pood või mis seal olid. Minu ajal, ma ei tea, mis praegu midagi on.
ei, äge värk, mälestusi täis on atmosfäär. Seal taga, õige taga on igasugused kasarmud, värgid, särgid ja masinapark ja mul on tunne, et me lähme siit kohe varsti paremale ja siis lähme sinna Hesburgerisse. Aga miks mul on selline tunne? Oo, mootorratturid jälle. Tere, tere! Ühesõnaga, nüüd oleme Võru kesklinnas või noh, Võru linnas põhimõtteliselt. Taumula järv peaks ka Google sinna vasakut kätte jääma, et mul on tegelikult üks väga äge video, ma ei tea, võib-olla paljud ei olegi näinud, et käisime Võrumaad avastamas. Video nimi peakski selline olema. Ja soovitan vaadata, väga vinge, igal pool siin Võrus ja Võrumaal käisime. Et isegi seal Tammura järve peal rentisime, või noh, käisime, sain elus esimest korda paadiga sõita. Et nagu ise rooli taga alla. Et jah, ma ei tea, vaadake, kelle igav on. Väga äge oli, Võru iseenesest on väga ilus koht. Aga paremale me sealt eelmisest ristist ei keeranud, ehk siis me vist Hesburgerisse ei lähe. Aga vaadake Tammula järv. Mega vinge. Huvitav, mis see on? Rõdude järgi näeb välja nagu mingi hotell. Fookus, jõusaal, mingi klubi. Ei, väga viisaks värk, ilus. No, läheme siit paremale vaatama. Siin, kus see keskväljak on, ma mingi aasta vaatasin kusjuures, et seal on palju uusi neid kiirtoidukohti. Et igasugused need purssiputkad ja värgid ja ma ei tea. Kunagi vähemalt oli, ma ei tea, sellest võib-olla on juba aasta-2 möödas, et võib-olla neid enam ei olegi. Aga kes teab, vaatame. Mõni vana maja ka jäetud ikka linna alles. Nii, kuhu nüüd, mis neil plaanis on siis? Aga võib-olla ikka lähme siia ka, jah. Ei lähe, jah. Aga kus me siis lähme? Väga ilus alleena. Ma ei tea, mis puu need siin on, pärnad või? Georgi hotell vasakule. Nii, Ränduri pubisse. Siin ma ei olegi kunagi käinud. Ma olen Ränduri pubis käinud kuskil mujal, mul ei tule nüüd meelde, kus. Äkki oli Tartus ka või? Nii. Lähme võtame terminaalis purksi. Ise otsustad? Minul ükskõik. Mul ka savi. Oleme siia. Et siis sööme siin täna. No nii, tulime siis
ränduripubisse sööma, et ei läinudki Hesburgerisse, nagu ma arvasin. Et tellisime eined ära ja mina võtsin praegu joogid toodi lauda ja võtsin jäätsi kokteili. Mis sa Elvira võtsid? Mahla või? Mul on Anna maht, jah. Ints võttis arvut. See on null. Ja nüüd siis ootame. Ma võtsin siis šašlõki friikatega ja Elvira ja Ints võtsid mõlemad snitslipraed. Et ma korra piilun. Tundub hea. Lõhnad on küll mega hea. Hea tisu. Hea tisu ja varsti näeme jälle. No nii, söömas käidud. Ja söök oli väga hea. Ränduripubis. Et vaatasin küll, et natuke vähe šašlõkki, et üks varres. Aga väga hästi maitsestatud. Mõnus kaste oli ja et väga mõnus, jah. Nüüd on kõhud täis. Nüüd lähme sõidame veel natuke ringi. Et nad ei viitsinud veel koju minna. Mul kahjuks on ainult tund aega veel, et seda saab filmida, siis on mälu täis, et ma ei tea. Vaatame. Oi kui ilus ja oi kui mõnus, kui selline päike paistab ja kurat õrn tuulek puhub sulle niimoodi vastu riid, no ei tea, nii mõnus, kurat. Ilus linn, jah. Kohe tuleb see, ma ei tea, kuida öelda õiesti. Võru keskväljak või Võru turuplats või paremat kätt. Et jah, seal isegi vist on paar kirikut. Väga vinge. Elvira pandi teemeheks meile või teenaiseks, juhib või? Ega ei teagi, kui suure tiiru me täna tegime. Ma ei vaatanud ka kilometraaži. Nad tahavadki tankima minna. Et ma mõtlesingi, et mis seis bensuga on. Aga me lähmegi tankima. Oh, mis asja. Vabandame ei tööta. No jah.
ei tea, mis see siin teeb. Kas siin peab sisse minema või? Ma ei tea. Võib-olla siis peab. Mõnus. Mingi kuradi jäägid siin läksid siia. Nojah. 9 eurot, 5 liitrit või? Okei, pea 6 liitrit. Tere, teine tankur. Mis ei tea, kas tahavad? Mul on suu. Ei, mul ei ole tarvitada. Ja taega. Noh, euro sai alla. Jah, räägin rohkem kui sellega. Taha sellega saab vist ainult 3 senti. No nii. Nüüd peaks paak täis olema. Ei tea, miks ta nii teeb. Mul ei ole kunagi varem teinud niimoodi. Ketrab starterit. Ints enne arvas, et äkki kuumaga midagi. Aga see tsikkel jõudis vahepeal nii maha jahtuda. Tsikkel jõudis vahepeal korralikult maha jahtuda, et ma ei kujuta ette, mis ta nüüd viga on. Miks ta teeb niimoodi? Aga noh, ma ei tea. Äkki kunagi varsti saame vastuse sellele küsimusele, kui midagi jälle katki läheb. Uus asfalt äsja pandud tundub. Ma ei tea, väga heas seisukorras igastahes. Jumal äge, kurat, kellegi laias seal toone, kurat, kõnnivad. Noh, siin on kõik olemas ka, väike selline, ma ei tea, mis on jõgi või väike järveke või midagi. Koduhoovis omal, kurat, läheb mööda niimoodi, jumal äge. Päris äge jalakäijatele.
Postitee. See on tsiklimeeste unelm siin. Siin on igasugused kurvid ja värgid ja särgid ja Orajõgi. Mingi kõrts. Ma ei jõudnud lugeda, mis kõrts ta oli. Oi kui hea lõhn, selline õhtune õrnalt märgade kõrkjate ja päikseloojaga, oi kui hea lõhn. Tilleoru maastikukaitseala. Seisan püsti praegu, mõnus vaade, kurat. No nii, mis siin on? Ahjajõgi, Tille sild. Kus me nüüd lähme? Tille kõrtsi ase. No vaatame, kus nad viivad meid. Võssi. Lähme Võssi. Kurat. Võtan, ei saa. Oleks tahtnud klaasi eest võtta, aga pole hull. Oi, kus siin on muda. Kiivriklaas läheb maru uduseks. Me oleme kuskil, vaata enne sõitsime mäest alla, et kuskil siin all oleme ja siin on see jõgi veel ja vaata läheb niiskeks. Kõik on auru mul täis, terve see kiivrivisiir. Mingi vana maha jäetud maja. No nii.
üldse on käinud, jah? Ei ole. Vana vesiveski. Vesiveski või? Oh. Vana vesiveski. Saame tšiklid pärast üles kohta. Jah. kes keda lükkama ja hakkama. Turtsiga nagu ei ole probleemi, aga teistega on väga kindel. Eriti sinu omaga. Nii raske ka, vaat. Mul on natuke raske, jah. Oota, see sama hoone sinna. No. Kurat. Mis ajal see oli, kui siin joodi viimati? Valge viin. See vist on praegu ka veel. Ei, seda ma ei usu. Nagu jumal rappa laksub kõik kuidagi mõnust niidetud on, jah. Jah. Siin oli jälle see jogi vist. Seal oli kirjas, et projekt valmis 2019. Et võib-olla rohkem polegi käidud siin. Oligi, äkki oli 2019. Siis me läksime üle kivida, siis läksime teisele poole. Kõik oli tühi, vaata, mingid võpsikut ei olnud. Tagant alt tulime siis sellest ja teisele poole tagasi. Äge. Mis sealt läksime, kus üle oli? Siit isegi annaks tegelikult praegu minna, aga me vist... See on nii võeti võpsikut. Jaa. Et Täpselt niisugune tunne, et see pumbati rahad välja, saadi rahad kätte ja siis on pohkugi. Jaa. Läheme kolame. Ei tea, mitu pompsikut seal sees elab. Ma arvan, siit on käidud ka. On lahti? On jah lahti. No vaatame. Või sa ei viitsi? Nõgesed ka on. No nii, mis meil siin alles on siis? Ahi on alles, üles saab ka veel. Ma vaatan alumise korruse läbi. No näed. Jälle mingi ahi siin olnud. Keegi on tooli ehitanud, vapsee kamin või? Ikka veel alles selline kamin. Päris äge. Kus sinu vana kola oled? Lõket tehtud ja kõik. Kurat, ma vaatan. Siia alla. Sinna kukud, siis on perses raisk. Vaata, sinna alla kukud on jumala perses. Kes teab, kui sügav see vesiveski, mingi asi seal all on. Seal on neid. On jah, ma näen, seal mitu korrust. Siit jah, seal on, ma näen läbi siit laudida, seal on mitu põrandat veel. Ja ülemine korrus veel. Ma mõtlen ka, et ma ei tea, kas ma julgen siin astuda reis. Tahad vaadata siin? Vaata siit üles või? Ma vaatasin jah, päris korralik kamin isegi.
Good morning, my neighbors. Hello, my neighbors. Fuck you. Yes, fuck you too. Mingi aeg olid siin kellegi korteris ka niimoodi. Nojah. Ei, kolada nii on äge alati. Sa käisid üleval või? Kannatab see trepp või? No nii. Kas kukume läbi või ei kuku? No, päris tummised brussid ikka. Jah. No, mujale astad, siis võid küll läbi käia. Kuigi samas, noh, betoonpõrand tundub. Jah. Noh, normaalne koht. Ahah. Kukud läbi kohe. Seal ka. Ega see ka tegelikult minu kaalu all siin natuke värises, kui ma tulin. Sitamaja. Vaata, mingi loom on kondit toonud see. Jah. Oli? Praegu elab seal nagu. Aga siis oli kõik, vaata, huvitav ongi see, et siis oli kõik. Praegu saad raha kätte ja pohvi. Ahah. Laud, jah, heina täis. Jah, ei siin ole suurt midagi vist. No nii, sõbrad, laupäeva õhtu ja oleme tulnud nüüd siia Palojärve äärde. Et möll käib igal pool. Tilkijaid on väga palju siin. Lõkked käivad, grillid käivad, joogid ja inimesi on palju. Ma siin ei ole ise varem käinud, aga kõik need kohad on praegu täis. Seal on palju autosid. See on lahke mängu välja. Suur ujumiskoht isegi. Meenutab isegi natuke seda Verevee esimest purest, kus vanasti lapsed ujusid seal sees. Teise pool järve pidid ka mõned lõkkekohad olema, aga seal ei saa ujuda jällegi. Väga ilus koht. Tagu kukub taga taustal. No õhtul vist ongi tavaliselt soe, päike on päevast võtnud. See on tume vesi ka, vaata selle pärast. Tulesid on hästi palju. Kas sa selles oled käinud Saaremaal Kalujärves? Kas
sa Saaremaal oled käinud? Olen. Ma ei ole kindla, kas ma olen või. Ei, kurat, kui siin ikka jaole saad omal ühe selle velki või selle lõkke koha kinni saad panna, jumala mõnus. Aga tavaliselt on nii täis. Ja, ma usun. Ja kui see huvitav kompel, siis talvel oli ka täis. Aga no võib-olla hooldatakse nii hästi, et tuuakse vaata palju puid ja vetsud on kohe siin ilusti. Saad kohe siia kallaste puurid augu, saad kala püüda. No nii, sõbrad. Siin ka on nüüd ära käidud Palojärve ääres, et nüüd täitsa Nietzsche vookoht, no. Nüüd hakkame kodu poole sõitma. Mul on siin 15 minutit mälukaart, siis saab täis. Et äkki jääb midagi ilusat veel peale teile. Mingisugune päikseloojang või midagi, kes teab. Aga noh, samas on kahtlane, juba läheb väga selliseks hämaraks metsa vahel. Aga võib-olla näeme päikest ka veel, kes teab. Et igastahes ma panin kaamera filmima. Ossa vana. Ilus roosa kõik taevas. Assannu ka. Läheme päikest püüdma, sõbrad. Mõnus. Päris ilus värk. Ossa vana. Vaadake seda vaadet.
lõpeta ära. Täitsa pael, vaadaks seda loojangut seal taga. Täitsa pekkis. Et sõbrad, siinkohal vist ongi aeg siis lõpetada ja selline meie seiklus täna jälle oli siin tsiklite seljas ja et kui teile see video ikka meeldis ja tahate ka tulevikus näha, siis noh, hakake kanalit jälgima ja YouTube automaatselt ise teavitab teid või tõstab esile selle video kohe, kui mul on mingisugune uus video jälle üles tulnud, et võite ka pöidla nuppu video all vajutada ja kommentaare loen ka suure hea meelega. Et jaa, loodan, et meeldis ja näeme järgmises. Tšau!